Azul, ṣbaḥ lxir fell-awen, bonjour. Ass-akini, wwiɣ-awen-id yiwet n vidéo, ruḥeɣ déplaciɣ, rziɣ armi d amkan, bac ad wen-id-ssekneɣ d acu i d tawwurt iwumi qqaren K. Axaṭer tawwurt-akini, syenna i s ara keččmen lketṛa n les supporters ara yerzun ad ttwalin tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed. Ihi, akka tettwalim dakini, d l'autoroute-nni i d-yezgan gar annar Ḥusin Ayt Ḥmed i d-yettbinen ar tamayin, akk d tamdint tamecṭuḥt n Buxalfa, yeṭṭan ar temdint n Tizi Uzzu, tebɛid ara. Donc, tella-d l'autoroute-akini. Sin ɣer-s, ad nwalit la vidéo amek i d-wwiɣ ttṣawra-kini. Donc, rziɣ armi zdat-ina, ad nwalit annar Ḥusin Ayt Ḥmed, akka tettwalim dakini, nettqerrib ciṭuḥ ciṭuḥ. Umbeɛd akka yettbin-d, ha-tt-an tura la porte K, d takini i d la porte K. Ar dakini ara rezzun wid ara d-yettruḥun ɣef uḍar surtout, u widak diɣen yellan d imeɛduren, zemren ad ten-srusuyen dihina, ad uqmen. Ḥaca widak-nni, wiyiḍ, le transport ttaǧǧan ara ad ḥebsen dihina. Xaṭer wid ara iruḥen ɣer la porte K-yakini, ad d-kken di tama n, amek i s-qqaren, la station n Buxalfa. Donc, voilà, newweḍ-d tura, aql-aɣ zdat tewwurt K, akka i d-tettwalim dakini. Donc, d takini, syakini i s ara keččmem wid ad d-yerzun, surtout ɣer temdint n Tizi Uzzu, ɣef uḍar. Umbeɛd, ad tkecmem dakini ɣer daxel, bien sûr. Voilà, ur ẓriɣ ara acu ɣef i teḥbes la vidéo. Voilà. Dommage, teḥbes-aɣ-id, ur ẓriɣ ara acu ɣef i teḥbes. Voilà, hadi, ha-t-an tleḥḥu, ha-t-an tleḥḥu. Donc, akkagi, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di tṣebḥit akini, ad d-twalim la porte K, xaṭer d takini i s ara tkeččmem s waṭas wid ara d-iruḥen alamma d tamdint n Tizi Uzzu, umbeɛd ad teddum i transport di tama n lestad, rrif n lestad, rrif n CHU, syenna ad ken-awin transport alamma d la station neɣ la gare n Buxalfa. Di la gare n Buxalfa, ad tkemmlem ciṭuḥ f uḍar, u ad tkecmem di la porte akini, umi qqaren la porte K. Tinna tettak mbeɛd ar daxel, tawwurt tettak l'accès ar tewwura nniḍen daxel, kul yiwen ar wanda ara yerr mbeɛd. Voilà, c'est la porte K, akka tt-id-tettwalim dakini. Malheureusement, ibluki-yaɣ la vidéo imi tt-nseǧǧel, imi ara d-nessaweḍ ar dakini, nebɣa ad d-neṭṭef ar daxel, ad tettbluki, atan daki tdebluki-d, atan tebluki, tuɣal tebluki diɣenni. Donc, voilà, la porte K, d takini i d-tettwalim dakini, ad tɛawed ad telḥu, normalement, voilà. Ha-t-an wennar Ḥusin Ayt Ḥmed, umbeɛd ad tkecmem ar daxel. Voilà. D waki kan, donc, ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, mazal ad d-nuɣal ɣer leqdicat nniḍen, newwi-d ttṣawar, la station n Buxalfa, amek wid ur tt-issinen ara, newwi-d diɣenni ɣer wanda ara tteddun di transport, surtout le transport n tkebbanit n ddewla, les tutos, waqila, neɣ tuto, les tutos, akka i s-qqaren, ara yettawin imferrǧen alamma d la station n Buxalfa. Voilà d acu ad d-nini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat. Tikkelt-akini, la vidéo-yakini, ad d-awi ɣef la gare n Buxalfa. La gare n Buxalfa, llan wid i ur tt-issinen ara, aṭas n wid i yettɛeddayen syenna, ladɣa yettawin abrid n Tegzirt, ar Draɛ Ben Xedda, tettwaxdem i wayakini, ɛla kulli ḥal, lǧiha-yakini akkit Tadmayt, ruḥ akken ɣer tamiwin yemxalafen nniḍen n lwilaya. Donc, tettwaxdem la gare i wayakini. D acu kan, donc, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna ulɣu iḍelli, tkebbanit ara yesselḥun le match, ara yesselḥun le complexe akini sportif Tizi Uzzu, Ḥusin Ayt Ḥmed, tenna-d, donc, llan yemferrǧen ad tteddun deg les bus, les bus, bla ccek, tkebbanit n ddewla diɣenni ad ten-id-tawi di tama, ṭṭerf nniḍen n temdint n Tizi Uzzu, alamma d la gare n Buxalfa. Dinna ad sen-xedmen amkan bla ccek, anda ara ttrusen, u ad ttkemmilen ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed i d-iṣebḥen, i iqerben ɣer umkan akini, justement, ad wen-t-id-nesken di la vidéo-yakini. Donc, akka d-tettwalim, d akini d la gare n Buxalfa, i d-tettwalim akka d akini. Neṭṭef-d yiwet lǧiha, i d-neṭṭef ttṣawra akini, di tṣebḥit i tent-id-neṭṭef, mazal ur d-yewwiḍ ara lɣaci, pour éviter akka la sensibilité n leɛbad, tiswiɛin, llan wid yettɣiḍ lḥal mi ara ten-id-tṣewwreḍ, donc obligé ad teffaṣiḍ les vidéos, pour éviter akkagi iɣeblan yid-sen. Donc, takini, imi ara d-tkecmeḍ ɣur-s, imi ara d-awḍen les bus, kecmen, ttafen-tt-id akka. Umbeɛd yella ubrid akini, d abrid akini i ara ttɛeddayen, c'est vrai, ur neẓri ara amek ara xedmen, mais l'essentiel, syin ad ffɣen ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, à la porte K, akken i t-id-newwi fell-as déjà une vidéo. Donc, mbeɛd melmi kecmen dakini, alamma tfuk temlilit, ad uɣalen syakini, u ad awin abrid akini ɣer temdint n Tizi Uzzu. Donc, voilà, grosso modo, amek i tella la gare n Buxalfa, akka wen-tt-id-sekneɣ di la vidéo-yakini, tiswiɛin yettruḥ akkagi l'image. Donc, la gare n Buxalfa, syinna ad lḥun f uḍar alamma d la porte K. La porte K, ad tekcem i ttarix la porte akini. Umbeɛd daxel llant les portes nniḍen, taki d la porte principale. La porte K, c'est la porte principale. Umbeɛd daxel llant tewwura nniḍen, anda kul yiwen ar wanda ara yekcem dinna di, donc, ad nɛiwed ad tt-id-nwali, ttṣawr, voilà. Syakini, llan wid diɣenni ad d-rzun imahat i usawen, ad d-ɛeddin sennig n ubrid-nni n l'autoroute, ad zegren ar tamayin, ad ɛeddin ar dakini, ad kecmen syakini ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Donc, d taki i d la gare Buxalfa, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ttṣawr akini. Umbeɛd, bien sûr, tuɣalin d amkan akini, neɣ lǧiha-yakini, swa s wadda, swa win yebɣan ad uɣalen f uḍar, ad lḥun alamma d tamdint, ad tebɛen kan abrid akini alamma d tamdint n Tizi Uzzu. Voilà, donc, d acu la présentation, la gare n Buxalfa, ma tebɣam ad tt-tuxmem. D acu kan, balak le transport ad yebdu ɣef 1, neɣ 1 uqbel cwiya, ma ara yebdun ad ttawin imferrǧen ar dinna. D acu kan, la station akini ad yili, llan wid yettawin ar tamiwin nniḍen yemxalafen n lwilaya, donc ar Draɛ Ben Xedda, ar Tadmayt, ar Sidi Neɛman, aṭas imekwan nniḍen, syaki qellɛen. Donc, i lweqt-nni, yezmer lḥal ad réservin amkan spécial i yimferrǧen, anda ad ttrusen, umbeɛd ad ttkemmilen f uḍar alamma d annar Ḥusin Ayt Ḥmed. Akken teẓram, donc, timlilit, ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ lexbar, imahat mačči ɣef 6 ara tturaren, meɛna ɣef 5 ɣir rebɛa, ad tt-id-nkonfirmi deg yiḍ akini, l'émission ara d-nexdem, ma tebɣam ad tt-id-tebɛem. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef la gare n Buxalfa. Ar tufat.